Kuddo ben lemtu ben. Kanam retreat center tene kan kudup len hari kadam kita te kan online dengan screen dengan kudup bin jigitai nam ka internet jana bangsa daku tasan aboy aboy bunyang tunan jinin amukan juga janggile abir tunasan me sumdate sarangnya tamdang te po nya sarang bin nya nam dangai bindo ami sarangnya namdang te nang kanaya dengan corona kudup order dengan nyara jatin do mandranji ate kanal kaleng dakuji nang Korea dengan corona bangsa dakule bindo nam ateng positif jenang dungtinaji bindo kana renuk kulen kanang beri kam ateng mission anji dakutai adak kula yang kam terkan internet service up to date tasnya kitun ada bobo sintai renuk marnyanji bunyang tunanji ateng sanap yudagi singan dakoji do anji kar rangan jenang bigda bayran ayur benjana sanai saiti ananji singan dakon dakolen jenang anji kituna bendok tang tang ji namana kambola kinol nati jirima kambolan bokodi galmu sudan bokodi galmu sarang bokodi bak sarang. Diba aingan ayam lingan nyan Israel abirindan jido Judan abirindan jibatin aboy tapme anoksigen tamngilai kan ayam yirtai kantate gamang tungan gamte antate misor disan sering nyan aninji jujunji anyam asin nyamle aingan adongan amdunglai urunglai kun adinan aninji ampera agap rilain anal sadajan ambritin nyan aninji tanong banyan delin janang deng aninji kun anal sabidan nyan midilaji kantate gamang tungan gamte bindo kun akudup dindanti kinyen Israel abirinda jampera anol sadajan gabritai anin japura linganji nyen anosajan dakutai bar aninji augar linganji antati idoltai bar nyen anin jakitungan detai bar aninji mandra nyen detaji kantate gamang tungan gamte bar aman kitungan adong galama gamle oblingan oblingna aninji didargam toito singmaran adong didargam abunyangan dong barokai nyanangan atiaji itinasan gamlendeng aninji sanna sering suda sikoja kudubanji dong nye galamtaji itinasan gamlendeng nyen aninji aitsinji tamatai bar aninji apintunji barokai anahimai kanate gamang tungan gam. Bogadale Bible kinol binden John kambolan John tamja sudalengan aboy junidi bojan abin anidendaku kun slow bojangan tere junidi baran lemete kunay dengan nyanang nyangan dele angatranin anin angaja pogon detin do gunum telengan ni gumte damne timpre nyanang janan den tene tendo junidi baran lemte gamle bido kunay dengan anin nyanang nyangan dele angatranin nyanang nyangan dele kunay dengan anga amang lengan tija tengorna dekuen mandranji adongon mandranji dumot dumol pangji adongon bejolji adongon tindo irpan sadi dagan abirna opongji wanji adongon aboy tindo rungdung jaga barang urungji kanai angata jundri bar limete kunai dengan alena anyang le gamang kam areng bata adong tulji abban tindo parale amu kalung sarang menyam dung nacin tene aundro jangan jenang tene tindo aldung tubing eti jong jong ain diandele khani tubing do anin arengam batin ain tindo adongan afsosol sit jibing bido kunaim lengan angatre kuni junri baram batin nyanang nyang dele buti jenang adongan trata anap lu aji buti jenang adongan tindo anam tindo bangsa ge adongan anap lu aji bindo tene kitungan tindo asuman ain nyangeten ain ngana mandraja adongon dungo dungo urungji kuna mandralang bomandra gamete kana ina adong jisuna murung nate itnasan jisung gam tro pintu marja adong tumjum te gamle bogar ain jisung gamte areng batna adong tubba gamte odi omreng bagamte bogar jisun ain adong nareng batu bagamete den etren ain pintu maranja adong anin tumjum te agam ta tenda jolda bogar ain omreng etin gamete den ain anosen ain media tin gamle gamte eti etigam jana ain nyang nyang dete ene gam jana nyang nyang dete tas ain jisun adong ban aurung binasan ain jisimji julus tiri sadhu kindo parusi jigamtji ewang kitung kanain. Angantre junri baran le mete knaim nang knaim nyang nyang dele. Moses ano sel ngan gaman dendeko. Amne tinggam te. Kudup serang rembang dagin abinanitin. Ani inda menaon bersimbatin tene labolong ni te. Ateng theology Bible school maranji gamtuji. Itini detin jisun aon bersimbatin itini deti kunaim dengan. Ateng menranji kena birna nainji aro pungtuji. Satta Bible ngani dende kudo jisun ain aon bersimbatin idetin gam itini detin ain. Kudup serang rembang dagin abinanitin. Korean Bible ngan tene bajar tene tamjuswa pages daku Bible ngan angtanya kudu Bible kinolai ateng rubang dagin abirnan tene yen amdang lai galam lai botra satta bakter satta kinolan dami Bible rupta galame bendo galjitra bokurtra jenang abina kinolan rupta galame angtanya Bible kinolai Bible dong yen abir viringten. Jisun itin asan ain aundar simbatin labolum detin itin detin kana birnan yen ogandilai namalen jirmia kambolan bokud galmia sudan bokudi galmu serang bokudi migal bagus ko jangan ternya kinolai do jisai kambolan tine jirmia kambolan bokudi galmia sudan itin den doko gibba kana yam tene Israel maranji do tene Juda birindanji kena birnanji nok pungte gamte tene nok pungte kena te purban ajojunji ayam dengan abirna kena nok punge bido kan tapme anusen abirna amel kena pungte angantra misor disan serangainji ajojunji asin nyamanyam lain urungaitin aninji asin nyamanyam lain urungaitin kunayam dengan aninji demen anos jem batin tit bido tene bokodi migal yagil ngatin daku bokodi migal yagil ngan anji daman tene augarunganji do tene anogandilanganji kanainji anojanyin tamgitai gamte do anji awananji anji amandran nyendetin do anji agamang tung nyendetai gamte tene bokodi galmu iting ani daku antre ayam dengan anji amele Israel maranji do Juda disan ambe amele nyen angantre anojan nyen tiktai kuna birnan yurtai gamte nendeko anji ajujunji angantre misor disan serang anji asin nyamanyam urung lai kuna anosin batin tit gamte do tetne Baptist church daku Methodist church daku बिगड़ बिगड़ा तिने run कुंडको do could मंड्रांजी असुई Bible किनोल तुजी do अनिंजी दमन अनोगल अगना अगनलम बातनांजी अब डॉक्ट्रिन सब्जेक्ट जी बकुरतरा बाकुरतरा किनोलां किनोलां बेरप्ता अगलमे तिने रजोल डागी मंड्रांजी कुडुप सरंग tene remang dagin aban abirna nitin aninji deman angantre agar birna nayam dengan aninji galjebnay biran do tene ruang gar biran aninji kinol tuji do pung tuji itna satete kani kingking kambol na aju ajulo tita anijendako galjebnay biran butino pungete kuna ay binasan etgam bindo kudup serang tene remang dagan abanatin anin jogan ji bogadan len anos manil binden len anap sitanyang te bekna sakkai kitungan angatre anosan tiaji kuna amang Israel maranja dong opungeten ambim bogarame kudu banos namanite eten bogarambin ambin itin do buyamar gi adete do ambin anap sitana nyangte bindo tine nyanago kambolungan Israel maranja tingapji alen kudu banos namanite gamtuji. Itna sang gamlan den kitung ate ne jib jib bidne tin tasan tate anlen anos jen gam tebe. Bogaram bin bagjuana kambolan bokur tamjil ngana kinalte ambin boga kud banozena manite ambin bayar na nang anap sitna nyangte alungun agantina nang ambin anap sitna nyangte da ambin te rutipu lengan ambin anap sitna nyangte da kud birinda binji te anap sita anap sita anap sitna nyangte gamlen den daku bindo bogadaleng kitbe bomni bogadam bin rapta amani etrena bin bayar na etrena nang anangan nyangte alungun agantina nang ala anangan nyangte da me kud jontu binji anangan nyangte ji da kud garaga pil binji sabbi tite anap tite tinda sanggiman tu manyangte anangan tu manyangte gamte bogadale sanat yuda gogandil binden tene anos jamanil binden ana anap sita nyangte bogan anos middle binden alen anangan nyangte kena binani dendaku bindo bindo ranukulen tene pastronji ting gamla inji nyanang tichi kitu ngambin donglen kanambri anap sitan tileng gamla inji garbir tinji bindo mindanga trambe anosen ambin amanite kunai ambin anap sitan nyangte bindo bogan ambin anosen rapta amani etren ambin anangan nyangte. Bindo butin tete marit daku da anji anase manya manlende ain tin anap sitan nyangte ateng mandran dadia mandran daku jikan ora dengan abiar bindo boga tete nyen rapta nam dengai bindo ambin sibim batin tiri silin opung ba kudu bin ambin bina naga naga ambin amidite bindo bomar jang tete anap sitan nyang binam ragasa bindo ateng mandranji alen anazen amanita do alen anap sitan nyang tai gam tuji bogadalen anazen abirna bogadale bangsa galam lu benden soi kam bible ateng rupmang dagina akam bolan ateng mandranji kana birna dapta galamaji abo seta kadang kinal tuji do anya kana te dirtinai gam tuji do anji de man ano ganti batna ji galam tuji do kana tinyen sakkai gamna ji ogandaji bindo bible lengan romi kambolan yaga sudan galjiling iting gamte ene go ani dendaku roy tambaran abo jina agasa bomar jina agasa gamte romeo yaga sudan galjiling ene go ani dendaku bomar jina roy tambar nagasa bindo pastor par gamte anin roy tamar tasnani jolda tungmagi mar boga daboy korit nale gilibenden ene go gamtebe bible ngendaku doroy tambar na agasa bomar jina agasa gamne sakkai gamne ngendaku boga bin computer ngan roita gamlai lenden ateng kambolengan daku roita maran daku roita maran gamlen daku bible ngan apramat kambolengan nohon ayen roita madakuli tete romi kambol abya sudalan jenen daku roita maran dirna bati meng tagamle ene goy kambolan daku do kitungan roita maran ji a garbin nambang te gamlen daku roita marji roita maran gamte bindo mandranji gamte jido roita maran gamte jido ting gamte ateng mandranji roita maran aboj nagasa gamte ji wan te roita maran daku amena pintuna alume po gamte ji bindo bible nga sakkai gamlen daku ha sakkai roita maran aboj nagasa bomar nagasa gamlen daku sakkai kanate bindo bible jani daku nohon roita mar dakule roita maran dinna mat meng te gamlen daku tete saningking kambolang janan daku ateng jagalang tete ani daku do roita maran daku gamle ab korin bom boja gil benden roita maran bomant jana agas gamle ani daku bujin roita maran agas gam tubi bindo romi kambolang roita maran janan daku ji aparmat kambolang jan roita maran daku ji non roita mar dakule kanate kitung gamte baroke ambin boga tete sakke dagi agalam binas nai samlanden. Sakai gam te roitamran dakod inja gam le bogar ambin aglam minas nai sumlande. Roitamran butjin agasa kanajin kanjin dako. Non jang roitamran dako gam le galam tube. Roitamran din number jana meng te gam te tanjin dako. Oki te tanjin dako. Tita boy tangoran dako pintu meren roita dani semanyangte. Ambi boga ka yagjana mambin anyang linanden. Bomerjan roita bernagasa kena birna jan roita galamte. Oke tita boy tangoran dako yanggan bomendra pintu sering roitaran dani semanyangte. Ba kuna atamor nambin agalamte. Etre nambin rapta galamte itna te kitung nabirnan. Bomerjan roita bernagasa inja roita meren dako yanggan pintu meren roita dani semenyang te kenate amir rapta galamte. Bindo ate mendranji rojol gamlanji bokor setak kinolji. Bogar ame kudu Bible na kinolte. Obogar ame bosotara ambi Bible na kinolte. Bogar ambi nateng agalam te agamte. Bindo kitungan augar nanle kitungna atindo awdan rapta galambe. Unta senambin bogar ambin aganogan dibin batin ambin tine angajan amma ini kunanung namin agam tekan jolda tungma gimera agamte. Untasan ambi boga te jaru gamle Bible nagalamte. Etra nambin sakkai gamle aboy manoy dagi namun rarap tadete. Oke boga jaru gamang gam nambin oke agun delenden. Kana abir nangat jin opung taji kanta nang mendran jigam tu kena jolda tungma gimer gam tuji. Boga dene koi gamlanyin gamang gam boga nyen enga mitindo jolda tungma gimer den jisun jinang ain jolda tungma gimer po. Alen anas je manya manya le boga rawen roita den semenyang po. Kitung nangan ter sinoi berubah nanin galji tuna galji anas je pangacin. Angan ter Moses sinoi berubah niatin. Kuna nungan Moses ana saja nangan teranin tanian dele. Anin kuna nungan kitungan ain demen awan bersim batin idetin. De Moses ada ngopungetin. Bakud dinsi koja Moses sinoi berulangan dekole. Kitungan Moses ada ngitinap sujetin. Kun sinoi berulangan kitungan ruangan tin atambusungan ap sujetin. Kena te geja, kena te tambusun adkona, te sanai kunoban, kana uci tendo tambusun adkona deal nyendramanji. Kini tendo anose pilan. Kudup jena bangsa gi kitungan ain adongap sujetin. Barok kai Moses adongap pungetin, angatraman tene barusang jatana ban sote. Yang gam tere aman ruang nenggit le, odar ngajeng aman eti go ina renuku tambusungan aman sebja. Lebio kambolengan, titani dan deko, angan tere mandranji pintu lem tuji, yang gam manji renuku tambusungan irang yure, tete sanai kenuban irang yure anji a pintu jap selain kenuban tuji, kena te kitung bangsa gadong anji gak lemetin. Nyen dong bin apung minas ni sumtai. Kitungan Moses adong tene sunai berulungan serta bago areng tete anosai pilan atietin. Bindo ruangan adko na arenuko tambusungan jenang Moses adong kitungan sujetin. Do Moses itin ter gejetin eti jongjong kan odarengan anin renuko tambusungan apung tete asup jabina tete bananya tenian dele. Do tene Moses ain bagu asilengan tene anose film pangaitin do ain au gerungan. Kudu itin tere kitungan ain daman renuku tambusungan tietin kunati pangapan lain baru najat ain soliraitin. Do kitungan itin gametin. Angan tere Israel maranji pintun lem tuji. An kunyamangan ain pintun asunai kunuban pangtaji do kunuban tichiji do ananji tene tindo sanai kunub arangaban yurtaji do kuni. Ten sanai kunuban ajon tulungan abban abab lengan ain asin surpite do kuni adongan kubang kuble kun amunyaman tene mari daranggalangan tene tenda sim latji do ani na pintun tana marandete etne goy lebi kambalan unja sudan aboy kadalangan aparmang kadalangan kana birna ni dandako pintu yangam tana marandete kana birna ni dandako bomre yangam bomre pintulumte bomre yangan tre anin sudamra pintulumte od sanamra pintulumte yangam ani ja pintunji tana marandete kana birna ni dandako kitungante ne Israel maran jadong angantre galji banai biran kitungan adong tie tinji kunam kudu Israel maran janinji jib jib biranji danji opung jido ale kana kudu banosin amani tai gamji anji tin ogandichi alen rapta rapta alen amani tai gam ogandichi ode amani gam ogandichi do kitungan bangsa galam do kananji anasan rapta mani jigamle bogaranji rapta mani lenjden etre tene pintun atna maran apsele knubana asna saite kunasan ami boga bible botra sa takinolte bo bomane sa tambina aglamte etre nalen anasan amanilan manila sikodan nyani bayna irtana nang alungan agantana nang nyani anapsita nanapsita sa tanyang tai gamlanji sa tanasipta anapsita lang sa tadakutinji mendang tre Moses galju banai bina pam palan sol yuraitin kunayam dengan mandranji tin lumji kunayam dengan anji kungdai seman anji purr purji tene sinoi brulunga tene gagananda matnyange tasen Moses khanyili gamlanji ogande ogande lainji jata nitin lumji kun kungdajan subja subja lanji purji antre Moses sol yuraitin yuran yuranji bagu anosen anji midelji anga jana akung dai amani dong dambin apur dong kan bagu anji anosem midelji botine jaru granga mugit binde nitin boganyin anos janyani middle ande do pintulum lande etren boganyin among angatrnya anos jang kinol tai itin de mani tai pidne tanap marande tipo bogada among nyen oki anos jang mani tai etrenyen pintu tanap marande tipo anga jrap tade boga nyeni anos middle ande nyen middle ai boga tene anos manya mani le anga pintunya tanap marande kana te kitung gametin boga rambin anos amanite etrena bin anap sitana nyangte anta sen ateng ranu kunji adya raingan anji galje banai beran anji anji ogande ogande laji an atinda amani binas ni jugu tiji angantre Moses te bagareng potap te tanasai anasai potap pile pangaji yangam te kudu mandranji anap sitana nyangteji etijong etagma amaneng tre dakubinde te yangam tre manya mani lanji anap sitana nyangteji bino kitung nitin tin gametin tene anos jan aman anos pilingan ambin dakuba do adongan ambin rub rub gam gamte do tete bagu pisidi tur tur tuji do yangam tre kudu mandranji tate rapta rapta reji bin do tene jerim amanraji angantre polistia baji batna anji sanolinji kunam dengan Israel maranji kuni mari darangan anta tanji tendo karidalji dangatre kun yerri yertai jerime agara baiji kuni anose pilna donganji rel gitji kunam dengan kun anose pilen retji kunam dengan bakud galja jar yakudi galji mandra khanyitji an jitna san kuni anose pilna rel jasan khanyitji itna san kitungan an jadong kapnyire tenji itna san kitungan kun anose pilna dong rup ladak kueten dotene roang pisilanji itna san turturji itna san gamde yangam tre kun anose pilna rapta rejen tasan anji turturji kana jro granggamanji alen bible ngan bomane sata kinola kinora ta galambe bogadale bangsa ge bible kinol tbe etden. Amben sakkai dinan anyangte bindo ateng mandranji sata Biblean bomani sata kinol tuji Biblean bogana bena kinol te eten ateng rupmang dagin abirnan te tanidan dako alen every kambolan galja sudan aboy kinol neti mabalna kuba every galja sudan aboy lengan tin 1800 dako every kambolan galja sudan aboy lengan. Oke baro kel na kinol ba every kambolan galja sudan aboy lengan maba ale kudum na kinol ba. Itinasan gam nendeng banai anosejan ati ki ayirten abangsa janabanji alungut maiden denle antina kudup janabanji anap jongjong mukan na ir delin asan buya maranji menyem menyem dile todong itin sering kanu banji kuteji antati anang janang ganangkil maranji adong nyedap gamle rapti anam meji. Tine anos jan itin gamle gamte aku duvan amang ayirtain alu ngumai gamle ani dendako amang ayirtain alu ngunna mai gamle ani dendako sakkedinja ha ettigoi ani dendako antinasan kitungan tene yanggam trambin anosan rapta geje kuntasan tene anose pilengan ruban ruble kuan dakule anji bagu pisde anji tete tendo tur taji yanggam tre kuna anose pilanji relji kuna nungan bakud galja jar yakud galji mandar khanjiliji ateng mandranji duan siman tene batin anji anosjan apse asananji janol dalang ungtuji alen jangkada dagi aman reng do jisunam ngade tim nagra gameten tin rojol dagi mandraji bag bagu jagal ngai anji ogandetiji jisunal sele barate do nye jisunap sele barata tite bagu janap daku angantre alen mandreng matalen alen jangkada dagi meng tebe nye jisunap sele meng takna titi ja gram gram dagte bindo jisu nyenap sele itin lumetin antati jana tidagina kudu bin amen gamba amen bindo tine mandranji ateng mandranji au garang itin ano gandin daku nye bogar anasam manitai nye bogai bogar tete bangsagi nyatinai nye bogar anosin sanle nye baratine etgam da nye anapsita nyangtai gam enaga mano gandi amangan jidakuji antinasan allen ruang rajam ayurtubina nang allen itijna lemlubin nang den allen abanangsa baram batin ruang rajaman rapta yerbe tungnu jana tet sakkai po ateng mandratin rumang datji iti ateng mandran jigam tji nyen pintu lem lain tasem bogarang anggot nyen bangsabaran lem tai do anas jamani tai tren nyen anap sitan nyang tai gam gam tji bindo Biblean anas nitin gam gam te anas sanle butijin roita dan sama nyange do ruang rajam ratap yere anta te aboy lungu maina lanu ngung dagin mai gam nan dendako Bible nitin nan dendako Bible nan dendako do ambin tete lalonu na dinana adong ambin mari gamle ambin maniba gamte do tene berinda bin ode tete buan tabin butij yang gam terap baranji tene gamang titungan anap turdina lengan tete anap dina anap turdina siko janyi baram barale anap gulji dina lengan anin tindo layam ten anta te sakkai aviar biran ten agranggaman etgam ten anas den agranggama tete anas den ayurta na amang alung maina gamlan dendako tene lanono dina nagranggaman ten lalono dina lingan abirna nangantra anidendako antate adiyarante bindo. Entate suklaran aurip sereng sanyaran aurip sikkoja. Entate lanayam na dinna gamtubi. Tasan sanyara dinan laluruna dinan. Nyenangantre aboy Seventh Day Adventist Church ranu ko kanat gamte. Bagatene Miguel Gontan takolinden aboy tapme dinan yirtai. Bindo Israel lengan angantre aninji desa lengan bub yongte kunam lengan anji tapme dinan ain susutinji. Antinasan suklaran aurup serung sanyaran aurup sikoja aninji apsele lanayamna dinan. Kunam lengan angantre layam dinan yirtai. Angantre kunam lengan ateng abe bedaran tambele pangtuji. Anji ateng kanal kal dagi kune bedaran tambele pangtuji. Bagate te abe baru najata te ne berup yung ban te uyung bup yung yurte asu kiden te bup yung te kunam lengan nyandi layam tinai. Angantre kun te uyung buble berum liyurte kunayam dengan sanyaran kunayam seng sanyaran tene lunga dinan susunan dete buti jenang tete abuan tamaroda abuan timar angan sabbe aninji deman atin dablar nainji omdreng le jatan kutji do etren tene anosen anoselengan laluruna dinan apsele itin endendeko agarang kamanitin angantere tete lanunu dinan yurtai kunam dengan akud bedar nenji alen jatan ped bendete bidatina jisuni tingga metetene e manangado lananggo maranji mangban iraiba nyen dong bin lolunat bin Jisu Kristu nangatre arakadang lengan ain surpe damnete angantere ane kuni tene arakadangan amang atim malan yurtai be kunam dengan pintu sereng abraran alen tanap maran jang tebe to tene lanayna dinan agrang kaman ale pintu sereng tanap maran jang tebe nate jisun tene ting gamte he manangga do lanagam maranji mangban iraiba nyen dong bin abluruna tebin jisun kanambre gamet nodinja lanayam na din agrang kamiten itin endendako kuna kudu bedara mangbalendako benda kuna ayam lengan kuna alanu dengan jatang pitembe bedarren tina jisun alen apsal yiraiten do alen kudu ba pintu na bedaranin sereng dong na buduracin kuna te anosajan gamte alem boga bangsa ge ambin aglam bina snai sumnenden boga ambi kolose kambal lagite kolose kambolan tete episio filisio sereng kolose yurtai kolose kambal yurtai kolose kambolan baga sudan migulun jido migul molelingan antinasan janam ganagan odi abduran gijta gizan odi layumna dinan apmele butiza dongbin bisara dongeti kani kudduban yetahna alunungudan namai bindo rejang damanna Kristun. Tene lanayamna dinna kanata gantati agam bisna saite bogadalen migel molelengit lebenden kunate ayur tain alunguna maing gamte bindo rajang deman na Kristun. Itin tate lanungun dandako lungun na maing dako boga janadi nata dakulinde lungun janan dakote boga tete janadi nagasa dan lungun janang agasa. Tene pastor super tene alungu kena pastor Kim Jehona alungun kena te Hijin Park alungun mandran alungun dako bawa te jenadin dako eternain daman alungun jenan gitate te naim nan dana lengan abin etija barna lumdong. Agarang gaman itin tri amang ayur tain abanangsan alung unam aing bendo janari nate rajangan nate Jesu Kristus paparano selinga nangantre anosan adi tindo anosan abaranda kole tete suklaran aurup sereng saner naurup siko janji lanai nadinan manilji kunadin nangantre yurtai kuddu buanta buanti maranji anji deman abadaranji anji jatan pilenji angantre anji alanai nadin daku kunayam nanganji tij baran lemeji. To agrangkaman tete itin lanayam nadin agrangkaman itin amang Jesu Kristo nangantre yurtai da kun alanayam nadin langan aku anji abadaranji angantre anji jatan kutji angantre yangantre moin dalam tin et jong jong anji buanta buantin ji anji aku tete atindo abadaranji jatan kuan kula anji moin tji kunayam langan etigoy Jesu nangantre orar ban yuraitin anji aku pintulen Jesu nadong tiantile kunadinale moin timbi dolen tindo bangsa gyalen tindo moin dagan dakutibi kena birna tine Bible nganiden daku bindo tine mandranji gamtji alem boga tete tete lanai medan alen tindo ojora itu atrenalen anap sitanyang tebu gamtji bindo anosen amang ayur tain tete alung unna maing gam lenden daku kunate sakkajante kunata boy lung unna maing Jesu Kristo nangan terara kadang khanjili al nafsalain amunyaman layatin do paparano seleng tintre tete aboy sanay kunubo panglaji aboy jontum pang pangle adongon tete kunub koban dele kuninna aboy alungun jisun na mai etente tabme ano seleng anirendaku do ani arakadang nang jisun khanjili do ain ain amunyaman layatin do ani kup domnetin. Etden Bible boganam bin jaru gamlam bin aglam te kitung au garnap taglam te do ain agrang gomrap taglam te detnam bin kan ugaran tete awdan rap taglam te binda butintra kana tagalam ji an jogan ji do alnaim na dina boganalen tete manitbi etnalen anap sita nyang tbi alen anos se manil bindenalen anap sita nyang tbi gam gam ji aglam te po Jesu Kristun iraitin iran ire aku de pintuna dong anin abraran tambele pangte doalen ablu langtin yangam tre kuni tindo jontunji kubang kuble pintun atna manap sele kenu bandeli at jong jong Jesu Kristun orar bang iran ire anin kub dobang kub dobli anin de menamunya melayatin paprano selingan Jisun tindo alung un nambre tende pintun atna manap sele tete jontun kenu bandeli tete kolosio kambolan baga sudan megalonjil ngetinan dendaku tete janum juman do purpuran do tete lanayna dinan kanabina bisaram burti dong bi bisara dong binti gamlan dendaku itnasan jisu irai rething gamlangtin e manangga do lanangu maranji mangba iraiba nyen dong bin abluluna tbin. Allen jisun ayirachin asan alna kutuba pintun aburaran serengalen anuran yang lebih do alen lanulunan yang lebih antin asan kaninna laluluna dinan tindo agram gaman baganam bin Bible nagite kanam beri kudu maneng anidandaku olen okki abe kambal akinolba Romi kambolan yaga sudan mabab alna ku ba Romi kambolan yaga sudan migal gulji lengan Romi kambolan yaga sudan migal gulji lengan kinol nete allen galam tabi do itinti anosajan gamte anosoj lengan adakutin amandran adong apungte yanti gamde di todong kanot dabanna deti bar barij order kitungan. Timang lingan dane radan lingan dete. Agrang kamanitin? Titi ajum bundong ne gamla boy titi anosin dakurin ja galjibna berengan oh daku. Etren jumburan mangiraitin. Odi jumbur ban alum dong gamla mangiraitin. Aing na tak mangiraitin. Ambin ajumbur dong ne gamle anosin mangiraitin. Odi jumbur nak mangiraitin. Bogan ambin ajumbur dong ne gamle ganamandale agrang man andrang mangachin na jumbur baran lemetin. Ain opung te angan jumbur nai. Tejan andi nako ambin ajolda bir dong ne agrang man andrang ambin ajolda bir ren. Antinasan ambe bangsagi amdang bis nai sai. Ajunra baran alam dong gamle amang anasan yiraitin. Odi jundra baran amangachin dako. Jundra baran amangachin yiraitin. Ajolda dong ne amang yiraitin. Odi jolda na amang yiraitin. Amben jolda baran jolda bin alum apung na sandrang tasan jonolda na anasan yiraitin. Boga buti jolda baran na pung lenjren ante anasan tanian debin. Ajumbur dong ne gamle angantre anasan tanian deli amangachin bomandra ajumbur netinasan tene anasan ajumbur dong ne gamle tanian deli. Mandranji jolda birna opung lenjasan anti janolda na anosjan donglen tanian deli. Ambin ajo ajumbur dong ne ambin ajolda bir dong ne ambin ajundra dong kana kuddu banosjan andrang mandranji anosjan me deliji. Bogar anja mangachin anosjan bangsa ganji tindo manilenjren kana apintun kuddu mantana marande tipo angajte. Ambin amang dediantra bangsagi ambin anosjan amanilenjrang den. Boga botra ambin andrang ami dile anosjan etden bangsagi ambin anosjan amanilnasan antinasan pintu bin dong bisrang umdrang yu tet antinasan Bible lengan pintu nabdi karnidang gamle anidandaku. Ambin boga tete edan edalen abyar jilinan ambin pintu serang tanamaran rapta nyange. Boga ambin Bible lengan agite itin anidandaku. Tene janata munyama saran sale pintu tanamar nagasa gamle anidandaku. Alen kinolte abo John abo Sudan tinjiling kinol neti boga dalem pintu naping balenden pintu lenji atamabin asan do kudub i ranoitat sering donglen amaribin asan anin dirna dagi do roitat dagi na. Tini tini ani dandaku bogadalen akudu pintun ping bal benden alna akudu ba pintun do alen arno iroi taran ain tindo atama binasnanin nyerap dagina gamna ani dandaku bogadalen a pintun alen a ping bal benden anin tindo pintun atama binasnanin nyerap dagin dako gamna dandaku. Jisum bogaranin arakadang kanyirang kanyile anin tendo amunyaman laitenen den alen pintulen tanak maran detipo pintun aping bana ping bale anga janade pintun tanak maran de itna sanggamnen den pintun abdi karnyi danna. Pintun abdi niting gamnan dendaku karnyi danna gamnan dendaku. Oke abe kambol na kinol neti every tinja Sudan bokuri bagulang kinol neti pastor par goksu satte tiga akambol neti sanap suilang ten kana termang dagin abe na benda kana te jero gram gamberanna every tinja Sudan bokuri bagulang itin dendaku kudub na kinol ba. Bar ata manosajan ambrei kudup janabanji ambrei menyaman batin maneridan daku do janap tanap menyaman sadansa le tanap madan nagasa. Alem pintun tanap madan gartabi Jisu Kristo nale napsele pintul napsele anin menyaman layatin do kuna menyaman asan alem pintun sereng tanap madan rap tenyang tabi baga Jisun anin menyaman layatin anden alna pintun asan angajan den pintun tanap maran deti pabing sarangnya nyen rap tat nam dangai bendo amben babem batin anagam tendo Mia mele pungba boga tete pintu le napsele jisu nai namanya mana lai tende pintu tena maran deti po boga ija agasa gam nanden enagam enagam meba bangsa gi amben napsu le ara kadang dengan ale na pintun atna maran nap mele ale na khu dubna pintun abadi Jisu Kristu tene बड़ारन तंबेरे तसन पिंतुले तन मरन डेले पिंतुन अपिंग बाले अंगा पिंतुन तन मरन डे एत then पिंतुन तेंदो तन मरन नागार तुम नागना गमने तेन जिसु क्रिस्तुन nyenap sela arakadang na kanyil nasan nyen ateng irsi dagin pintu dagin amran dekolin nyen pintun aping batai nasan pintun तन मरन डे bindo nyenap mele jisun ani narakadang na khanyil nasan pintunya tanam marandele amen bogar amen agamle etren babine nagam mumba bangsa gi amen mele tasan setben bundu duan suman ateng jolda dagi donglen jolda langten abo jon abo asudan bogar guljilengan aleng kitbe kodable maile nakingal ba Bindo engale anin paneli lingan daku ethile anlen paneli lingan mandrengna nyana le bindeng di mandran lingan ampra artudutbi bar anin awanan jisun menyaman kuddu pintun sering amritalen. Amen amen. Antinasan nyen pintun aping batan agrang kamanitin apar mangaleng galambesna sai do nyen abo pintu mar do pintu serang tanaman na nyang binasan ugar nyen dakobin deti nye pintu serang tanaman na nyang tu binasan ai sumtana sen nye pintu serang tanaman na nyang ta tetit bindo pintu nyen asak agrang kamanitin jisun pintu nyen aku dup ani tamberetin antasan nyani pintun sereng tanamana yang binasan angantar tamma tanamaran yang gartai kunayam dengan tanamaran yang tai ija agam nade nabin babin anagam meba pintun aping batan agrang kamanitin lebio unji asuran bokuri guljulingan bogaram binagite te tren boman rate ne pintu baran lemte date ne bokuri tamjulingan endendaku bogarain apintun adongan tete anopungundete kunaim lengan anna boy irbal someran pangtai do kunata anin pintunap selain kopte boga nyeni boga nyesat irgalam do nyi pintu gamle irgalam etren pintun te kanubun atichnate intate tendo gram dagte boga nyenangater nye galam ta nye pintunya daku gamle kunaim lengan boga nyeni sanai kuno pangtai pintunya nap sele angat rain amunyaman tete tendo mari darangga adereng lengan tete menyaman latji kunaim lengan ain pintun tanambaran dete etnale nitin men business sai nyeni pintun aping balai nasan do nyen abyar jil nasan pintunya tanambaran de bin nyen galam nyen aba pintu mar gamle do pintunya nap sele tanambaran nyang binasan nyen semtai angantre jisu nyenap sele aku de pintun. Anin tambel pangit na ina munyam batin da kudu pitujin tapmaretin kuna Jisu na tinda kunuban angantranya jatai dirna batin kuna emlingan pintunyan tanamaran dete angantare amben agalamte Jisu na munyam batin kudu pintunyan tanamaran deli gamle amben agalamte do amben kuna Jisu na kunuban adung amben adirtin. Amen. Bindo ateng mandanji nami ranu kung irang irre aninji aboy birna nainji adoteji anji deman gamteji anle pintumar gamle. Bogadam bin tene pintun apselam bin agalam dam lenenden to Jisu na munyam batin kuna pintun tanamaran deli gamle agalam te do titi araka dalangan kudubuna pintu Jisun tambele pangetin gamle galamang gamle bogan ambin oke pintu mara gamte etren Jisu araka dalang nakanyil nati asangginna do ambin birna bin ado le alen etentere tendo apanar adan anyang bin asasnai sabi kunati Jisu Kristen panar adan nyang etin angatarnya galam lai do tine tindo pintunyen apsele kunayam nanga pintu sen tanam maran nyang tai benanya angatarnya galam tai pintunyen Jisun tambele pangetin arakadang dengan do kitungan anin arakadang gejang gile dongan roita gamle gamlangtin. Amen. Etden alen kitungan abai bir bogalan dirtin bi etden roita mar rodi alen pintu mare itnate sakkai ambin abyar birba onate sakkai nyen roita mar bogat Jisu nyenap selle arakadang nang khanyit linden boganya pintu gamle gamla enden agranggaman Jisun bogar ain arakadang nang khanyit bindo ain pitun raptat tap made agram gaman nyeni tene arakadang nadong nyen bo bir rai asanggeng gamlai Jisun arakadang ngan khanyit angatanya galam lai do Jisu nyenap sele arakadang na khanyit gamle do Jisu Kristun tete arakadang nyen jalai kunai ngan pintunya tanamaran dele namambin kan screen lengan nye kudu mandranji amukar tegitai ateng mandranji screen jenanganji on raptar na meji benetene galji lokyo mandranji tene ori bokoti maranji tene rukulji nye galamte benetete unji koti mandranji tene tendo rukulinji सत्य Korea रिसलंगन उंजी कोटि मरंजी तेने रुकुलिंजी उंजी कोटि मरंजी तेते अते मरंजी पिंतुलंजी कुनासना इंजी आंजी सिंता तेंजी nyen kenoran yurte gamlanji pintuna pingbat si bindo anji garbir tinang e kitung pintunya sang tak maring bina Bible niting gamte Jisu Kristen arakadang nang nakanyil nasan alna pintun tanap maran dele baga Jisun gametin den pintulen tanap maran dele gamle etren Jisun jenang gamte do kitung jenang gamte Jisun arakadang ngan tene kanyili do pintunya tap maretin bindo nye boga gamtai pintunya tanamana de gamlen etrenya Jisun tete arakadang nyeni asanggin na mai gamlai boga bangsa kena abai birang galam lubenden alen kinolte Romi kambolan yaga sudan kinol nete Romi kambolan yaga sudan bokuri yagilang kinol nete Itinasan gamlendeng itija anansatin gamlendeng kudu manranji pintu leji bar kitungan agunugu panimengan amang ban ir adu labi gung leji bokuri unjilang kinol nete. Brindo nami Jisu Kristu lengan atanandim batin kitungan asuyuman asan ir janati dagi aninji ranoita dani saman nyang teji. Kena menyum dengan corona sele ongaja poren disaban niet Februari angga sikko jenile bendo Februari angga sereng South America unj disan nyeni tene soban lemlai nyen onga jenang adisan ile jenang den onga jenang den adis ile jenang tete ajar ajar mendran ji tete ruku tinji Methodist Church, Baptist Church ete bangsa gamle sabbe serang kudup serang suda renoko Church of God, Assembly of God anin jenang irang ire tene ruku tinji. Kani me angga lengan anga tanya kitung na ben nyen punglai Baksa Yakuri Miguel Unji Broadcasting Center dengan kani station lengan nyene kitung na ben punglai tete boso koti serang aur mandranji kitung na ben namdang leji. Kan khuddu bodaran a pastor maranji anji angatre kitung na ben namdang leji anji bomada jenang anji dongnya jolda tungma gimbaran garapta gamji anga jenang aingan tra arnu ko jenang den anji kana birna no pungji a kana birna sakkai namnyang galam lai gamle te nyang nyang maranja khin gamtji namale na ba te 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 tene unjlokyo bokuda jar pastronji manglunyi nanji baratinji. Nam kanayam nanganyani tene Miguel Gulji minute tene Bible ang kitungna abir nyin opong lai kuna abirnan corona batin benantong dengan kernyi dengan adkun tinji amanranji yang ada pintu serang tanamaran yang le manonyi yang ti jong jong etigam online Bible tendo kitungna abir nanyani tendo nyenang tilai Benda maleng corona apsele ateng menranji kenal kelanda koji aniji adong angantanya pintu natna maran abai birin opong lai abang dina naurban bunyangan mangbain adkotina adkonetina abunyang opong etin do nyang nyang bokoti aboy koti tendo bakuri lokyo menranji kituna binan dangji gamji kuna ayam nganyen Easter Sunday service alam lai antre renu kulung lai teti Easter Sunday service alam lai kuna ayam dengan bokuri lokyo menranji amdangji kuna ayam dengan molloi lanangam batin langlang biram batin alen apon lai Korean English French etigam bigid bigida langlang biram batin translation amele teti alen aboy yai bojan bulmai bojan ain opong ti pastor namangan tramang kitungna birna naman opong le aman nyenang birna namdang namdang le teti molloy ajar comment iraitin doalen tanandi nanyang lai gamle tene Spain Korea serang ateng sengai dam teti English langam batin anji bo tete bakoti maranji tete rukolenji to tete baglokyo maranji tete comments tene online langan apalji do alen tanandi nanyang lai pintu serang gamle gamji to tete America tete sabbe serang soda broadcasting center daku CTN gamle kuna broadcasting center anji bomunyap sele anji kitung nabai ber nyeni titre tete nyenang tile kuna anji tete kudu jan maneng banan nyar nyar tai gamlo pongji ateng pastronji anji tete nyenang na amdang binasan semtuji do aganlu binasan semtuji do nyem batin anji abaran binasan semtuji tete purbanaland Mondalia gymnasium tete new year service alen alumlai tete bolokyo tene bokuri galjajar pastronji tete rukulenji danji dongnyang gamluji pastor nambe nitintra pungte alen ai amanap sele kud balum tai gamluji namjana tene Kane dongyen tete guding ninji pastor amon besi ateng baranam de ko bindo bagdin ap sele mungban irai gamle gamji irai ba gamji nam nyang galamte corona ndako nam corona akanal klan dako bindo nyang galamte bindo nyang Tanzania, Uganda, Malawi, Togo enaga madisa ngantrnya itte tete ajar ajar pastor maranji tete ruko tinji do anji kitung nabin namdang binasan nyen tene Bible ngan bangsa ge tija irgalam bindo tene 1962 lengan angatra Bible nya kinol lai pintu natna maran napsele angat nyen bokud galjitra nyen kinol lai Bible an gitali mungbain angatra Bible nya jodi jodi le kinol lai bangsa ge gitle gele kinol lai jadi tinggamle arakadang ngan pintunyen ay namunyam batin tanamaran deli gamle Bible ngan idindako bogaram bin Romeo yaga Sudan bokud yagil nga kinolte kudu mandranji pintulamji do anji agnu gusr nganji gung leji angatranya Ethiopia disabnile aboy tete university a chancellor dongnya phone menche to adongnya gamlai ama yang gam tete phone number dongnya tilling gam game gamlanya Daingam tenta to pun dongi serta nyen do amam batin birtene gamete. Do nyen nam wantar daku aman dong nam arbang binas ni sumta bendo karang nam boga iranden tamjugonta royongon dingting mangbai na irbenasan boga naman royongon daku de mangbai nam irai gamle. To aing gamete do nyen gamle oh irai nyen dong nam rubang tam gamle tasnain iai chemangbai. Kuna ngen adongan Rome yaga Sudan bokud yagin abirno punglai to aing gamete u pastor kanatnya bangsa galam gam gamete do bokuri unji kada nama kinole po gamlai ani nangatar bangsa ge aing kinole tin aing gamete u nya kanati galam bangsa boga nyeni garbir nade nyen pitu tana maran deti gamete jin gamlai being justified gamlai nyen English ndich bangsa galamai bindo nyen adong no punglai bindo Korean Bible nan dako Jesu Kristo nasuyum batin itin tra irjina tidagi asuyum batin alen noy taran denisama nyang lebe do asuyum batin alen noy taran delbe gam gamte tete itin nan dako being justified asuyum batin anin daman jana tidagi amunyam batin noy taran denisaman delbe gamlan dendako kuna chancellor adon yang gamlai do ambin noy taran denisaman nyangle gamle kuna ain mangai drupang dale ain aboy suda ganalambar university a chancellor bindo Romeo yaga Sudan bokud yagi sataingalam bindo butintra amandra bokudi unji akada ain kinoltji etjong jong amandraji asui mansataka nodarang dakoji bokudi yagelinga kuddu mandranji pintulam ji tasan kuddu mandranji pintu bindo bokudi unji linga tinadindako kuddu mandranji roita den samanyangji sakkadinja bokudi unji linga nanji roita den samanyangji Jesu Kristun batin itintre asui mandako kuna irjan dina tidagi ain amunyam batin anji roita den saman delji gamlen dendako kitungan donglen roita gamle opung langtin antinasan ambin itintra pintun alumle jenangden bogar ambin kitungan roita gamle danisaman gametin etran ambin roita danisaman nyangle bokud yagilingan jisu nagasa kuddu mandranji pintun lumleji tete jisu nagasa bokudi yagilingan kuddu mandranjalen jnati jari tingan pintu marji bindo bokudu unjelingan tet jisun dako alen apsele jisun iraitin mangbalen dolna kuddu ba pintun tapmadete do aina tindo asuman batin tara ayam apsele asuman nyang nyalen roita danisaman nyang lebi kitung dong roita gamna dismaitin do Jesu Kristun sanle alen roita danisaman nyang lebi. Boga kitung dong nyen roita gamla disemanchin eternyen roita dan semanyang lai. Angatnya Dominical Republic ile kuna hotel ngana teng pastro maranji te rukulenji. Angatnya kudu border banyak gorotai nyeni bangsa gi nyen pastro maranji batina nyen arbirtai. Tanzania lengan desa lengan bagajar pastro te rukulenji. Amang tete moloi so mandra rukutin jigam logan de laibing. Tasan cheran jake anji kursin jake anji tete anos kaiji bendo tete bagajar pastro tete rukulenji. Angatnya kitungna ben tete nyen nyenang tilai. Tete ne tendo abomong tete bakur galji pastro tete tenangan tenangan tongji tongseng lenji. Anji pitusran tanamaran jangji gamla anji moinle anji tongseng lenji. Kuna nungnya satanya opone sentben gamla. Anji bessi moindal ateng moindal janji do tong janji. Ateng pastron jedaku butin tere pintusran tanamaran nyang ji. Anji deman tete aru kumaranji arnu kumaranji adong atang orbina seni semji bendo pintul batin ainji kanal kalanyang ji Romeo yaga Sudan bokudu yagelingan kudu pintu merenjap sele tete anidendako bendo bokudu unjulingan amin roita mar deni semenanyang le kuna apsu binasan tete amaranji tete tindo sanosoda gadako tasana ainji bokudu unji lingan ainji rapta naduji Bokudu yagelingan sakkanya pintu mar binda bokudu unjulingan Yesus Kristo nasumam batin itintre tanam marandako tanandindako irjinati dagi ain amunyam batin nyen roita danisama nyanglai ambin galampo Jisu nambinap sele arakadang dengan kanyit legamle boga Jisu arakadang kanyit le etrenya pintu den etren Jisun arakadang nakanyil nati asang den namai etren dadiant gamla bin Jisuna amunyaman adung ambin apu yeng te angantar Jisunain arakadang kanyit le kunayam dengan bogar ambin kerukur nak del fede bindo alina kudubna pintu na bedi anyin tamberete alin bagajara amunyama tikalen kerukur nyang lebih sakai bindo bagajar munyama manganin ain Jisunain amunyaman layatin do kuna kudba pintun tete pale loge tapmarete Jisun kuna amunyam bate nyeni pintu serang tanah maranyang lai mari Jisu Kristo nain amunyam bate nyeni mari deling to tete kite tongseng tinji kingkin tinji bindoki gamsi he pintu marnyen kitung tapmareng gamsi ain jigamsi moin dagin adina pintu nyen tanah maran deli gamtaji kingkin tinji doki baroki gamsi nye pintu mar anji amang da jolu ananga janda anji tinda arab tap maine kituna bin batin binda pintul yang gam taram marandele alen baralen batin te binda satta Jisu Kristo na munyam batin pintulen tanam marandele namalen online batin kituna bin butin tre abanta bonti maranji kituna bin amdangji amdang taji khuddu pintu binji Jisu Kristo na munyam batin ani nain abadim batin ami khuddu pintun tanam marandele do aninji dong nam dong binji ain tap me anosen taniandele ain ja pintunji atindo ayur sinji no ke nai mai do ain ja pintunji nye tap matai gam gamte dong bin tap me anosen taniandele bin ambe pintu mar agamte etre nam bin Jisu Kristo na dong ambin apu ing birte antasan nami amit kituna dong sin sin bin deti ambin moin bin deti pintu binji tanap marandele mabalen ma garbir naba torong gamang tungak lumaran Jisu Raja alen sakai pintu merenjina bindaman ara kadang nang kanyidang kajile kudu pintu je tamalle namalen absalam kri titi ara kadang nang kanyile da kudu pintu naman tanamaran yang gam taman tamale dong tanditlen tasnaman aman ara kadang nang kanyilem na butintre araka tine nam amdang tenjamandra yang gam traninji galam taji doanji pintu serang tanamaran yang taji tasnaman dong be adong ji aman apsita ji. Do kudu janaban surpiran surpile Jisu Kristo na nyum lingan garber tenai. Amen. Takutai kudu bilim twin.